Sayang su ta miyah quri da alang Bsngan hi sayang kida ha niqan kida mqur quri saw rima qita saw hgan ta Bsngan yani hi sayang Mino. Dima rima hngkawas ka daan ta ha mesa saw ni thgan da sa siida uri ga. Mani kida pusu qpahan ni psgawah ini sayang do maka mataru djiyax keeman gisu pkla maki ka yani ta ksun. Nini ga srsun ka saw ni gmqur kmari quri saw thgan Bsngan duri o ha. Nini pusu hngkawas nii ga. Mani kida quri saw kklawa ta ptunux pusu klwaan hini sayang o ni dhiya duri ka muda saw ni qmita duri. Ni quri saw gaya qtaun ta ka quri saw sayang uri o yani hini o ga musa posa patas siida han o ida da duwa kana gmqur kmari no o mani kida qita qpuring qita sa gmhtur kana kmari yani nanak alang hi sayang uri do o nini naqah bi ka ni msang hi klungan daha ha. Saw nii o dka aji balay bi kslagu kida wa. 部落得到了遲來的正義。Oh no，不是這樣子的。 Mnda rima hngkawas ka daan daha saw posa patas baro nini duwa djiyun quri mpusa hngkawas ksun ka quri yani hini sayang uri do o quri saw qpuring mddayaw nanak quri saw gmhtur yani hini sayang uri do wada mangan daha. 我們後面擔心的就是，比如說亞泥會用其他的方式，可能重新申請。當然，他是死抓著礦業法。 Qtaun ta ka gaya hini sayang uri o dka bi ini dhuq saw ni qmlahang ka quri saw Bsngan. Qtaun ta ka gaya tgmaxal tru hini sayang uri o ni ana ga htran ka saw ni ini duwa gmqur dksun o nasi gisu saw ni posa patas siida han o ida duwa gmqur o. Qtaun ta wada srsun ka hangan quri saw duwa gmqur qita saw thgan qpahan kkrana quri klwaan hini sayang patas nii o ida duwa gmqur thgan duri ka dhiya o. 現在回到展線的申請狀態嘛，重新審查嘛，依礦業法展線中的採礦權視同程序嘛，那他就可以繼續採啊。 那最主要是要補正諮商同意的程序，其實這個諮商程序已經做了一年，那現在也持續在做。 礦業法如果不修法，亞泥這個申請中的狀態就可以一直持續下去。 Kiya saw wada mdhuq mangan saw ni kari ka dhiya hini sayang uri do o nini ida niqan kingal ka pusu ta sprgun uri. Klwaan ta hini sayang o gisu pkla quri saw pusu gaya seejiq tnpusu pusan kingal hini sayang o ida niqan ka asi ka muda pprngaw kana alang hini sayang uri. Nini huya sa ka muda quri saw brihan hici uri o ida niqan gaya kmlawa. 礦業法的採礦使用行為是典型影響原住民族群還有傳統文化的土地開發行為嘛，是有在這個諮商辦法所納入，要諮商的範圍內，所以呢，這個國家做成礦業權展線決定前呢，要踐行跟原住民民族諮商同意參與的這個程序。 那我覺得這個判決其中有一個意義非常非常的重大，就是我們的原住民族基本法呢，它不再是過去被行政機關束之高閣，說這是個海市蜃樓，族人看得到用不到的法令。最高行政法院明確地跟族人說，原基法21條是可以拿來使用，是可以拿來請求的。 Gisu rmngaw ka mptgaya hini sayang uri ha, quri saw gisu prngagan yani hini sayang uri aji do quri saw Bsngan hini sayang uri do o asi ka tduwa balay ka smruwa ka lnglungan dha muda pprngaw. Nini muda mataru ka saw ni muda pprngaw alang uri. Quri saw prngagan Bsngan hini sayang uri do o pisaan hini o mngari idas knhdan nini asi ka muda mtru ka saw ni pprngaw uri ha. Ni nasi smruwa sa siida do o kika duwa metaq hang do. Hmjing kari Miming Karaw.